Mayap a abak pu kekatamu ngan. Biyernes, ing ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing kapiestan nang San Ignacio ning Antioquia, Obispo at ding martir. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyon para king kapasumul ning Pa Agapito Ong, para king malaguang kapaldanan nang John Cyril Lacson, para king kaladuan nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Maria Socorro Saratorio, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Banal a tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a sinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Kening aldo a iti, tamu pu pagselebran taya ing kapiestan nang San Ignacio ning Antioquia, ing mumunang meging apostol da ring apostol na kayabe da king pamanaral da king Mayap a Balita rening telaga na ning Ginu. Sisian tala ing kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang mitubud kang San Ignacio at pauli na niti, kimtam ne ing koron ning pangamartir, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang migdala king Mayap a Balita na pigkapilitan dang yatad nang San Ignacio angga king kamatayan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minye sikanan kang San Ignacio bang king mitmung tetagan, marap ya king masangil a leon, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, gawan meng makamal ing kekang Santa Iglesia, kapamilatan ning makabayani nang pamipatutu king sablang midaun king bie kang Kristo. Ipagkalub mu sana ing tagumpe nang San Ignacio ning Antioquia, yatad ne kekami ing alang sawa nang saup antimo nung makananu neng inatad king alang anggang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Efeso. Uli nang Kristo, meging bale na kami ning Dios a darapat karing sablang bage, agpang king keyang parasan inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mika ating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya na ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita na ning katutuan, ing mayap a balita a minye kaligtasan kekayu, meniwala kayu kang Kristo. Uli na niti, mibie ya kekayu ing tatak ning Espiritu, antimong pinili na ning Dios. Ing Espiritu, ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya na ning Dios. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling kaya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, bang maging sariling kaya. Ikong sablang matulid a pamibiebie king Ginu, tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian, kambe ning gitara, patigtigan ye. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, bang maging sariling kaya. Uli ning amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, bang maging sariling kaya. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Ginu makalawe ya, sablang tau keyang lelangan lalawe na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, bang maging sariling kaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya. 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 Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misaksaksakan la ring libu-libu katau, angga king mipapagdamusak na la, i Jesus migsalita ya pa mung mumuna karing alagad na. Ngana, "Pangilagan yu ing lebadura da reng Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage a makatakap e milantad, at alang lihim e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at ing nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibat karing bungbungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yu sa pipatakutan deng makapate king katawan at kaybat ala nong arapat pang marok. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan, tumakut ko king Dios, at kaybat nang mekamate, atin yang upayang miyugse king impyernu. Wa, sasabian ku, tumakut ko keya. E ro wari pisali mung mura reng 5 denas? Makanyan man, metung man karela, e ne kakalingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang la. Inya e ko tatakut, maigit ko ulaga kesa kareng dakal a denas." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Ngening aldo ngeni, itang pagselebran taya ing kapigaganakan kang San Ignacio ning Antioquia, iya pu ing menalili kang San Pedro, at iya pu e tinakut na ipakande kareng leon. Kaya mete ya pu, metung a martir, i San Ignacio ning Antioquia. Makatakut pu ing panaun ngeni. Suldit-suldit, ating ayun. Magumpisa, Mindanao, Visayas, Luzon. O, ketang aldo, ilang kapilan, two nights ago, o two morning ago, atin pung earthquake king Zambales at memagwal la kanu reng magobra king BPO, king Clark, uling pin ing earthquake a iti. Atin kekatamu pung ayun, e mu mu pu makalaganap king Pilipinas, nune suldit-suldit, almost every day. Aliwa mu pu iting makatakut, ot mamakbung la ring bulkan. O, Taal, Kanlaon, nanu pa itang metung. O, kaya pu makatakut. At aliwa mu pu ita, ring mangasikan a bagyung daralan kekatamu. Deng kaya mu pu misan pa bulan, nune adwa, atlung bagyu. At atin na naman daratang a masikan a bagyu, ing lagyu na Ramil. Makatakut ne. Nung pung keni pung panaun ngeni, makatakut la reng kalamidad a malilyari king kekatamung bansa. Tatakut ko pa king Dios? Ne? Tatakut ta pa kaya king Dios? Neng kaya pagmaragul tamu, predominant Christian country tamu. Na itamu, maniwala tamu at sasalpantaya ta king Dios. Pero ing kutang, tatakut ta pa kaya king Dios? Bakit kaya karakal a corruption, e mu king gobyernu, nune, maski yukarin, balamu, meging sistema ne ing korupsyon keti king kekatamung bansa. Pero, Katoliko tamu, Kristiyanu tamu, ing kutang, tatakut ta pa kaya king Dios? Nanu waring buri nang sabian ning salitang corruption? O, nung lawen taya pu, ne, ketang salitang Latin, cor. Nanu buri nang sabian ning cor? Pusu. Ne, nya atin tamung core values, nga ta king English, ne? O kaya core mission. O, itang manibat king pusu tamu. At itang sablang, itang salitang rapt. Nya atin tamu pung rapture. O, buri nang sabian niti, to break or to spoil. Kaya pu patse sinabi mu palang corruption, ing pusu na ing pisasabian. Ne? Itang kabulukan na ning kekatamung pusu, itang kabulukan na ning kekatamung kapidubluman. Kaya iti pu ing sinabi na ning Ginu king kekatamu pung ebanghelyu, ngana, mangilag kayu, ngana, kareng lebadura da reng Pariseo, karing karelang pamagbanal-banalan, no? Kareng karelang pangaipokrita, ngana. Kaya nganang sinabi kekatamu, sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yu sana pitatakutan deng makapate king katawan at kaybat ala nong arapat man. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan, tumakut ko king Dios, a kaybat nang mekamate, atin ya pang upayang miyugse king impyernu. Wa, sasabian ku, tumakut kayu kaya. Nanu ing takut a iti? Ita bang tatakut tamu uling parusahan na kata ning Dios at yugse king impyernu? Aliwa iting sasabian na kekatamu. Nune atin tamung ausan holy fear. Itang dapat tamung tumakut king Dios uling kaluguran taya. Uling itamu tutupad ta king kayang kaburian, uling itamu tutupad tamu kareng kayang kautusan. Ne? Ikayu ba kareng kekayung pengari, potang tatakut kayu kaya, o tatakut kayu uling parusahan na kayu? Ali, ya tatakut ta kareng pengari tamu, uling kaluguran ta la, respetu ta la. Makanyan ing buri nang sabian itang holy fear na asabian ning kekatamung ebanghelyu. Nune, makananu ta kanung tumakut king Ginu? Uling ing Ginu, balu no reng laman ning pusu tamu. Balu na nung ing itsura tamu magkunwari ya, o ing lupa tamu magkunwari ya, ing pusu tamu sinseridu ya. Ne? Kaya ing Dios, ing lalawan na aliwa ing kekatang lupa. Nune, ing kekatamung pusu. O, kadua, ing Ginu, iya eternal CCTV ya. Kaya ausan tayang omnipresence, e. Kasi akakit ne ing gana-gana. Kaya ngeni sinabi king katamung ebanghelyu, ngana, o, nung na alang bage a makatakap, e milantad, at alang lihim, e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam mu naman king masala. Nanu man ing sitsit yu king silid, mikulait manibat kareng bungbungan. Kaya tumakut ta king Apung Ginu. Uling ala tang asalikut kaya, balu na ing e gana-gana kekatamu. At katlu, ne, o, balu no retang kekatang kapagnasan. Nya kayang sinabi na kekatamu, pati ngana reng bilang da reng kekayung buak, o, balu no ning Apung Ginu. Ot migaganaka kayu? Balu na ing kapagnasan yu, balu yu pa sabian kaya. Kaya nganang sinabi, e wari ngana reng denas, apisali la king aduang pera. Ngeni ala na tang aduang pera. O. Kaya ngana, o tatakut kayu ngana, na balu na ing kapagnasan tamu ning Ginu. Uling mas maulaga kayu kasi kasa kareng dakal a denas. Wa, makatakut ing malilyari ngening panaun ta ngeni, tatakut tamu kareng kalamidad ampong sakunang malilyari kekatamu, ing maragul a kutang, tatakut ta kaya king Dios? Atin ta kayang holy fear of God? Bakit? Kasi ing Dios, balu ning pamagkunwari tamu. Ing Dios, balu na, ne, nung nanu ing makalihim kekatamu. Ing Dios, balu na nung nanu ing kapagnasan tamu. Ginu, balikdan meng mitmung lugud ining kekang balayan a makatipun ngeni keti kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sana ring panalangin at ibayu na ipayabut mi keka at ngang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik kareng turu nang Kristo, alang takut kenu man, king beluan a ing Dios, e ne kalingwan kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk ding bansa, kapilan man sana, maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king beluan a alang makatakap, a e milantad, at alang lihim a e mibulalag, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang miyembru ring Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mitmung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malalawe ating katuliran arapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, bang makilala tang banal arapan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Abe tala karing katang panalangin, ing pung kapasalamatan at kayaduanan da di Richard Chona Yumul, ning pagkapituong king kaladua nang Sister Maria Socorro, i Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Alejandra, ampo i Juanita, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. Ginung Jesus, dininan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo, patawaran mu kami karing kekeng dewakan at ilako mu ing kekaming kasalanan, bang ing tauling aldo mipakiabe kami kang Abraham a kekang pepagbanalan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King gamat mi darala mi, ayi ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa Tuan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kapurian at kapagnasan, balang lugud at pakamal. King gamat mi darala mi, ayi ning kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa Tuan mi. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikligaya ning keyang lagyu, king kekatamung saplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain, antimo nung makananu meng tinggap i San Ignacio, inyang inampang na ing keyang sarili keka, anting trigo nang Kristo, a miporma king dalisay tinape, kapamilatan ning keyang kamatayan para kang Kristo, mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Dios, Ibpang mayupaya, ing banal mung martir i San Ignacio, tikyan ning alimbawa nang Kristo, a dinaun na ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu, ing keyang kamatayan papasyag ne ing kekang upaya, a saslag king kainan mi anting tau, pipilinan mu ring maina, at pasiknangan mu la king pamapatutut da keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at inuman iting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi pa ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Santa Iglesia makalaganap king meto yatu bang miganap ya king lugud. Kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino na kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya subling mie ampo reng sablang miyangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ini pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Yo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus ing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyatas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kakisanan, uling sabla ke ya manibatan. Ing bandi ku, ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu mu ke sana kapamilatan ning tinape ibat banua a tinggap mi kaniting kapiesta nang San Ignacio, papalyarian na ke sana maging tapat at tune Kristiano iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.